Witam Was serdecznie, z tej strony Adam ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. Kolejne omówienie, zapowiedź modeli, jakie się pojawią wkrótce od polskiej firmy IBG. Mianowicie chciałbym Wam zaprezentować to, co w najbliższym czasie zobaczymy od IBG, jeżeli chodzi o Supermarine Spitfire Mark I, Mark II. Wkrótce Wam też zaprezentuję Spitfire'a Mark 5D od Bordera, ale tu jest dużo większy model, bo w skali 1:35. W każdym razie zapraszam Was na film zapowiadający modele Spitfire'ów od polskiej firmy IBG. Jeżeli jest to kolejny film, jaki oglądasz na moim kanale, podoba Ci się on, a nie jesteś jeszcze subskrybentem, zapraszam do kliknięcia w subskrybuj, następnie w dzwonek, abyś był informowany na bieżąco o nowościach na kanale. Dziękuję. Tak wiem, wysypałem się w zapowiedziach. Bohaterem dzisiejszego unboxingu będą samoloty Supermarine Spitfire Mark I, Mark II od polskiej firmy IBG Models. Wiemy już, że ukaże się raz, dwa, cztery modele, tak, trzy modele i jeden zestaw. Mam nadzieję, że będziecie z nich zadowoleni, bo ja na pewno tak, już jestem zadowolony i czekam na przynajmniej dwa zestawy, ale niedawno dowiedziałem się, że czekam na trzy zestawy. Na ekranach widzicie teraz właśnie Spitfire'a Mark II A. Widać to po osłonie kabiny. To nie jest płaska kabina, już jest ta kanopy wypukła, no i widzimy Zumbacha. Osoby, które nie znają się w ogóle na Spitfire'ach, ale słyszały o tym samolocie, chcą mieć model, polecam, co prawda już nie istniejącego na rynku polskim wydawnictwa, ale jeszcze można dostać na rynku wtórnym zeszyty, książki z serii właśnie Samoloty Wojska Polskiego, wydawanej z okazji stulecia polskich skrzydeł. No, 3-4 lata wydawali tą książkę i ja Wam dzisiaj prezentuję właśnie część 9, poświęconą polskim, znaczy w ogóle Supermarine Spitfire'om Mark I, Mark II, na których latali Polacy. Ale teraz do brzegu, bo odbiegnę i będzie bardzo długi odcinek, a tutaj nie za bardzo jest o czym aż tak rozmawiać. Na ekranach widzicie pierwszy model, jaki ma się ukazać od IBG, jeżeli chodzi o Spitfire'a. Będzie to Spitfire fotorekonesansu, czyli zwiadu lotniczego. Ten zestaw ma ukazać się w trzech, aż ma posiadać w sobie trzy warianty A, B, E. No i uwaga, z wcześniejszych opisów producenta właśnie ten zestaw 72582 powinien mieć napisane na okładce, na artboxie, że jest to Supermarine Spitfire PR typ ABC E i uwaga, Cotton Club 1939-1940. A tu nie widzimy. Możliwe, że zrezygnowano albo z Cotton Clubu, albo z tego. Jeszcze nie jest wszystko potwierdzone. W każdym razie, dlaczego wspominam o tym Cotton Clubie? Cotton Clubie, ponieważ w opisie na stronie producenta, tu w tym zestawie powinien znajdować się bonus, a mianowicie koła wydrukowane w technologii 3D. Super sprawa. Jeszcze rury by się przydały, ale dobra, nie bądź rura i nie pękaj, koła na pierwszy początek wystarczą. Dalej lecimy. Tu jest bardzo ciekawa rzecz. Mianowicie IBG najprawdopodobniej z okazji 85. rocznicy, tak w tym roku przypada 85. rocznica bitwy o Wielką Brytanię, ma zamiar wydać właśnie taki zestaw Black Box, w którym mają znaleźć się dwa Spitfire Mark I, Mark II. Zresztą widzicie, że jest napisane Great Britain, skala 1,72, 2 w jednym, że zestaw będzie zawierał dwa modele plastikowe i uwaga, zestawy wydrukowane w 3D do upgrade'owania
tych elementów. No i tutaj mamy numer katalogowy 72 584 i powiem Wam, że to już mnie bardzo interesuje, ponieważ, posłuchajcie, tu nie jest wszystko napisane. Z informacji, jakie znalazłem w internecie, oficjalne informacje, to ma być zestaw właśnie z okazji, jako zestaw, który będzie się nazywał Bitwa o Wielką Brytanię 1940 rok, Black Box Edition, no i że będzie zawierał dwa Superman Spitfire Mark I, Mark II, o którym już mówiłem. I teraz uwaga, jest to edycja limitowana, czego tutaj nie widzę. I teraz tak, co będzie on zawierał? Plastikowe i fototrawione części do dwóch pełnych modeli. Uwaga, tu będę się mocno powtarzał. 10 unikalnych, dokładnie zbadanych schematów malowania, czyli potwierdzonych historycznie. 2 zestawy masek malarskich, wydrukowane w 3D wstawki struktury kokpitu z fotelami pilota i pasami bezpieczeństwa. 2 zestawy wydrukowanych w 3D kół. 2 zestawy wydrukowanych w 3D wydechów, nie zaciąłem się. 2 zestawy wydrukowanych w 3D lusterek wewnętrznych i zewnętrznych. 2 wydrukowane w 3D wloty powietrza do gaźników. To wszystko. No powiem Wam, że będzie tak na bogato. Przypomina mi to trochę Royal Class Edwarda. No widzę, że IBG będzie goniło. Bo mamy maski, mamy masę elementów żywicznych, mamy od groma możliwości oznaczenia tego samolotu, pomalowania, więc powiem Wam, teraz jest jedna rzecz. Ile będzie to nas kosztowało? Bo jeżeli to będzie cena 2 razy EDEK, boję się, że wiele osób może to odpuścić sobie, ale na pewno znajdą się i amatorzy czarnego pudełka. Co dalej? Proszę bardzo. Mamy model, na który tak naprawdę ja czekałem. Jest to Spitfire Mark I Early, czyli taki bardzo wczesny. Zresztą jest napisane, że jest początek sagi. Niestety tutaj mam ściągnięte z internetu grafikę z napisem chamskim Sun. Nie dostałem od nich ładnych, tak jak poprzedni Spitfire, no po prostu nie. To nie, zaprezentuję ten, mam nadzieję, że się nie pogniewać. I tu widzimy, ja jestem pewien na 99%, że to jest właśnie Spitfire, który posiadał dwuobwodowe śmigło, to jedno z wczesnych i w dodatku ono było drewniane i jedynie okute metalem na krawędziach. Jeżeli to jest ten model, który ja widziałem wielokrotnie na wielu zdjęciach, jeszcze za dzieciaka w książeczkach, które czytałem, no to będzie to super. No i tutaj trzeba zwrócić uwagę na bardzo wczesne malowanie spodów samolotów. To było specjalne malowanie w celach identyfikacyjnych, żeby po prostu obrona lotnicza nie nawalała w swoje samoloty, tak jak to robili polscy przeciwlotnicy i strzelali w każdego PZL-a, Karasia, Łosia, myśląc, że to Niemiec. Tu Brytyjczycy wpadli właśnie na taki pomysł, że będzie on tak oznaczony. I jeżeli ktoś na przykład sklejał samoloty amerykańskie w służbie brytyjskiej, na przykład Buffalo, czy też Curtisy, to tam właśnie Curtisy też miały, na przykład z Pacyfiku, to z Azji bardziej bym powiedział, to na pewno spotkał się z tego typu malowaniem. No i dobra, mamy 518 numer katalogowy, oczywiście 7.2 na początku, siup, kolejny, no i bajka, super. Kolejne to jest właśnie chyba samolot, na którym nie jestem pewien, nie będę więc mówił. W każdym razie mamy Spitfire'a Mark I, już śmigło z 3 łopatami. No i tutaj naprawdę wielu z Was na pewno będzie zadowolonych, ale tu nie będzie na pewno polskich oznaczeń, ponieważ nasi, z tego co wyczytałem, otrzymali po bitwie o Wielką Brytanię pierwsze Spitfire. Oficjalnie, przynajmniej takie są wiadomości. Tu mamy brytyjskiego pilota. Co prawda nie wiem, co to jest za oznaczenie pod oszkleniem, pod kabiną na kadłubie. Może ktoś, kto się zna, to jest jego konik, to fajnie by było, gdyby napisał. No i kolejny, boom,
Kolejny rozpoznawczy samolot już w późniejszym malowaniu, znaczy inaczej, późniejsza wersja. Z tego co pamiętam, wersja właśnie C to już był chyba Mark II, Mark II, tak, i one były właśnie, już miały nową kabinę, chyba troszeczkę się coś pozmieniało w geometrii samego modelu, ale tu nie będę nic teraz konfabulował. W każdym razie tu też widzimy, że już jest ta Malcolma kopułka, oszklenie kabiny, również z tymi bąblami po bokach, aby pilot mógł spokojniej, nie musiał otwierać kabiny i sprawdzać po prostu, czy jest nad danym terenem. Jest to oczywiście zwiadowczy samolot z fotoaparatem, znaczy z aparatami do fotografowania terenu, do zwiadu szpiegowskich, krótko mówiąc. No i jest w innym malowaniu, tu widzimy już w niebieskim. I trzeba się spodziewać też różowego spita. Też taki kolor był. I zwróćcie uwagę, bo chyba nie powiedziałem tego przy pierwszym modelu, że te samoloty nie były uzbrojone. I to jest typ C Spitfire'a i ten model jest pod numerem 72583. No i siup. Kolejny? Nie, to już wszystko, posłuchajcie. Myślałem, że jeszcze jeden model, a tu się okazuje, że nie. W takim razie bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję, witam przede wszystkim nowych subskrybentów, zapraszam podglądaczy mojego kanału. Podglądacze to tacy, którzy tylko podglądają, a nie subują. Szkoda, że nie zrobicie tego, nie bójcie się, nic Wam to nie zrobi. Zapraszam Was, no i witam nowych wspierających. Naprawdę dzięki Wam mogłem kupić bardzo fajny program do składania filmów, który nie był tani, znaczy przynajmniej ja tak uważam. Zapewne inni noszą takie grosze w tylnej kieszeni spodni. No ja musiałem się mocno zastanowić, przede wszystkim musiała być to wersja polskojęzykowa tego programu. Ale lepiej mi wychodzi już to składanie. Mam nadzieję, że niedługo będą coraz lepiej wyglądały filmy. No może nie będą to Gwiezdne Wojny, ani taki wczesny Star Trek. A Star Trek zawsze był słaby. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia, zobaczenia przy kolejnym filmie. Teraz czekają Was unboxingi. Zwróćcie też uwagę na ankiety zamieszczone na kanale. Pozdrawiam Was i oczywiście zapraszam do... Jeżeli jest to kolejny film, jaki oglądasz na moim kanale, podoba Ci się on, a nie jesteś jeszcze subskrybentem, zapraszam do kliknięcia w subskrybuj, następnie w dzwonek, abyś był informowany na bieżąco o nowościach na kanale. Dziękuję.